Уластай болон тойронхи можо нютагуудта мэдээжэ «Бэлиг» түб хэдэн жэлэй туршада олон шэглэлээр ажалаа ябуулдаг. Түбтэ гүрэнэй оршуулгын албан, хэблэлэй хинан заһалгын таһаг, хэблэлэй газар бии. Эгээл шухалань гэхэдэ, тэндэ һургуулиин номууд хэблэгдэнэ. Тэрэнэй хажуугаар хүүгэдтэ зорюулагдаһан уран зохёолой согсолборинуудшье. 2025 ондо манай Россиин гүрэнэй гэгээрэлэй яаман шэнэ захирамжа гаргажа, баһа энэ гүрэнэй номууд бүхы гүрэн соо нэгэ хэбтэй байха ёһотой гэжэ тиимэ дүрим тогтооһон байна. Буряад хэлэмнай гурбан нютаг можодо үзэгдэнэ. Буряад Улас, Эрхүү можо, Үбэр Байгалай хизаар. Тэндэ үзэжэ байһан үхибүүднай нэгэл адли номоор үзэхэ ёһотой. «Буряад хэлэнэй синтаксис. Дидактическа материалнуудай согсолбори» гэһэн ном «Бэлиг» түбтэ бэлдэгдэжэ, үнгэрһэн жэлэй эсэстэ нара хараба. 23 ондо бүтээгдэһэн байна энэ ном. Синтаксис гэжэ сэдэб үзэхэдөө, табадахи, юһэдэхи ангинуудаа хүрэтэр, энэ темэ үзэхэдөө, яагаад мэдэсыень бэхижүүлхэб, мэдэсыень шалгахаб гэхэ мэтэ олон һонирхолтой даабаринууд тэдэнэй тодо зохёохы, тестнүүдшье эндэ оломоор байна. Согсолборидо ороһон дидактическа материал буряад хэлэнэй дээдэ гарай мэдээжэ багша Мария Шобоевагай баян дүршэлэй дээжэһээ абтажа, үндэһэн буряад уран зохёолой зүйлнүүд, буряад үнэн сониндо, Байгал сэтгүүлдэ хэблэгдэһэн материалнууд дээрэ үндэһэлһэн байна. Ехэнхидээ энэ согсолбори багшанарта зорюулагдаһан байна. Багшанар үхибүүдтэ буряад хэлэмнай ород хэлэнһээ гү, али хари хэлэнүүдтэһээ ямар илгаатайб, ямар онсо шэнжэтэйб гэжэ эндэ шанар шэнжэнүүдынь харуулагдана. Согсолбори соо бодомжолхые, бодохые, зүбшэн хэлсэхые баадхадаг элдэб шатын даабаринууд, мүн һурагшадай танин мэдэлгын ажал ябуулгын ба шэнжэлэлгын багахан ажалай дүнгөөр харюунуудые олохо ёһотой асуудалнууд үгтэнхэй. Тиихэдэ «Бэлиг» түб үхибүүдтэ онсо анхарал хандуулдаг. Энэ удаа багшын ажалай ветеран Светлана Батуева-Урбанеевагай «Нүхэрэй бэлэг» гэһэн ном 2025 оной хуушаар улас түрын «Бэлиг» түбтэ мүндэлбэ. Иимэ согсолбори бэлдэхэдээ, багашуулай бүлэгтэ таараһан физкультураар, тамир хүгжөөлгөөр буряад хэлэн дээрэ иимэ пособи бэлдээд гаргаа. «Бэлиг» түб улас түрын, нютаг можын шэглэлэй һуралсалай номуудта, һуралсалай онол аргын, хүүгэдэй, уран һайханай ажалнуудай дүүрэн үлхөө бэелүүлхэ зорилготой буряадай ори ганса номой хэблэл. «Бэлиг» түбтэ хэблэгдэһэн номууд тоолошогүй олон. Хэблэгдэһэн һуралсалда хабаатай номуудынь Буряад Уласай болбосоролой эмхи зургаануудаар тараагдадаг. Намсалма Борбонова, Александр Цыренов, Туяна Шултунова, Нима Раднаев, Буряад ТВ.